Daphnis et Chloé préambulent. Lesbos, où je chassais dans un bois consacré aux nymphes, je vis un spectacle, le plus beau que j'ai vu. Peinture de tableau, histoire d'amour. Sans doute il était beau ce bois, avec des arbres nombreux, des fleurs et des ruisseaux. Une source y nourrissait tout, fleurs et arbres. Mais la peinture était encore plus précieuse, offrant à la fois un art prodigieux et une aventure amoureuse. Aussi, beaucoup de gens, même de l'étranger, venaient-ils, attirés par la renommée, pour prier les nymphes et pour contempler le tableau. Il représentait des femmes accouchant, d'autres emmaillotant, des enfants abandonnés, des bêtes les nourrissant, des bergers les recueillant, des jeunes gens échangeant leurs promesses, une descente de pirates, une invasion d'ennemis. J'y vis beaucoup d'autres choses, et toutes d'amour. Je les admirais, et l'envie me vint de transposer par écrit cette peinture. Je me mis en quête d'une personne pour m'expliquer le tableau. Et puis je composai 4 livres. Offrande à l'amour, aux nymphes et à Pan, mais également bien précieux pour tous les hommes. Il guérira le malade, il consolera le malheureux, il rappellera des souvenirs à celui qui connut l'amour. Il instruira celui qui l'ignore encore. Car absolument personne n'a échappé ou n'échappera à l'amour, tant qu'il y aura de la beauté et des yeux pour la voir. Quant à moi, que la divinité me permette de garder la sagesse tout en racontant les passions d'autrui. Livre 1er. Mytilène est une ville de Lesbos aussi grande que belle, coupée de canaux où s'engage la mer, ornée de ponts en pierre blanche et polie. On croirait voir, non pas une ville, mais une île. À quelques blocs de cette ville de Mytilène se trouvait le domaine d'un homme fortuné. Magnifique propriété, collines giboyeuses, plaines à blé, coteaux pour les vignes, pâturage pour le bétail, et la mer brisée sur une vaste plage de sable fin. Dans ce domaine, un chevrier nommé Lamon, en gardant son troupeau, trouva un enfant qu'une de ses chèvres nourrissait. Il y avait un bosquet de chênes et un fourré de ronces que surmontaient des guirlandes de lierre. Puis une herbe tendre où reposait l'enfant. C'était là que la chèvre courait tout le temps, disparaissait d'auprès de son chevreau qu'elle abandonnait sans cesse pour rester auprès du nouveau-né. Lamon surveille ses allées et venues par pitié du chevreau délaissé. Puis, en plein midi, il la suit à la trace et il aperçoit cette chèvre qui, de ses pattes, entourait précautionneusement l'enfant pour ne pas lui faire de mal, en le heurtant de ses sabots, tandis que le bébé n'était le pis gorgé de lait comme le sein d'une mère. Naturellement surpris, il s'approche et trouve que c'était un petit garçon, joli et robuste, dans les langes beaucoup trop riches pour un tel abandon. Il avait sur lui un petit manteau de pourpre, une broche d'or et une petite épée de poignée d'ivoire. Ende emen come, melaina kai pole, todesoma epicoton elio, eikasen an tis auto, crotsestai te, skiates comes, edokaide te, Chloé, Théomene, Kalos ou Daphnis, otide me, proteron, ote, Kalos edokei, tolutron, enomidze tu, Kalus, aition. Kaita notade, Apollo uses e, sarx, katu pepipte, maltake. Oste latusa, eotes, epsato, polakis. Ei truferotera ein, pei romene. Tesde epiuses os econ, esten nomen o men daphnis, upote drui, te sumetei, catexomenos et surite, kai ama, tas aigas eteokotei, catageminas kai osper ton melon acromenas. Ede, Chloé pression catemine ten agelon, menton probaton, epeblepe, tode pleon. Eis daphnin eora kai edokei kalos oti. Suriton palin kai otis inomisi ten musiken tukalus. Ote met ekeinon. Kai ote ten suriga elabene, eitos genoito kai ote kale. Kalos o Daphnis, kai gartante, kalon et surix autouf tegetai, kai garai aidones, al ekeinon udeis moilogos.
Eiteoturi tlegenomen in empnemoi. Eiteaix in ekainu nemomai. Tis humas otefanusei meieme. Tis tus atius arnas anatripsei. Tisten lalon acrida terapesei. En pola camusa terrassa. Iname catacoinidze. Tegomene protuantro. Nun de gomen agrupnodia daphni. Et de maten la lei. Eme ex anetrepsen osperton dia nemo detraguston tutubon meisonas ocede hauden ap auton. Otimede opan kaitoegeon tu pleon tragos. Pour vivre, je me contente de lait, de fromage, de pain bis et de vin clairé, qui sont mets et boissons de pâtres comme nous, et les partageant avec toi, Chloé, il ne me soucie de ce que mangent les riches. Je n'ai point de barbe, ni Bacchus non plus. Je suis brun, l'hyacinthe est noir. Et si vaut mieux pourtant Bacchus que les satyres, et préfère-t-on l'hyacinthe au lys? Celui-là est roux comme un renard, blanc comme une fille de la ville, et le voilà tantôt barbu comme un bouc. Si c'est moi que tu baises, Chloé, tu baiseras ma bouche. Si c'est lui, tu baiseras ses poils qui lui viennent aux lèvres. Memnésodé, au Parthéné, au Tikaïsé pomnion et trepsen. Ala kaihe kale. Toyota obaitistos daphnis epaske kai elegen oia proton geomenos ton erotos ergon kai logon. Ode dorkon o boukolos, otes cloes erastes, fouladzas ton druanta, fouton catarutonta, plésion, clématos, prosaïsin, auto, meta, touricon, tinon, génicon, kai, tous, men, doron, eivai, didosi, palai, philos, on, enika, otos, enemen. Mais Dorcon, ce gars, ce bouvier amoureux aussi de Chloé, prenant le moment que Dryas plantait un arbre pour soutenir quelques vignes, comme il le connaissait déjà, d'alors que lui, Dryas, gardait les bêtes au champ, le vient trouver avec de beaux fromages gras. Et d'abord, il lui donna ce fromage. Puis, commençant à entrer en propos par leur ancienne connaissance, fit tant qu'il tomba sur les termes du mariage de Chloé.